É si pesoal, dja N tinha odjadu kel kuza, dja nu tinha komentadu es kuzas, alguns algen sa ta fla di kel pontu la na na nhas lives prinsipalmenti, na ruas tanbe pesoas ta para-m, nu ta fala ó ki asuntu é partidu, senpri ta ben kel kuza, yo bu sa txeka ma Ulisses gosi go sta zera kofri go, sa ta faze munti kuza, ya é engrasadu, Ulisses sa trabadja mutu más Na un simana antis di intrega e tronu pa Francisco du ki na se karera komu primeru-ministru interu. Kel-la ki é opinion ki N obi, ma N mandadu un link di un telejornal li, nu ben odja-l pa nu da nos opinion. O paicv condenou hoje as ações que o governo ainda em funções e na ponta final da legislatura tem tomado. O partido diz que algumas são decisões estruturantes e que comprometem o próximo governo. Portanto, nós estamos perante uh, atitudes uh, uh, vergonhosas por parte deste governo, portanto, que já, já terminou portanto, o seu, o seu mandato, está em gestão, em gestão corrente. As atitudes que este governo tem tomado são atitudes eh, imorais, são atitudes que, no nosso ponto de vista, não fazem sentido neste momento. Há uma semana da, da posse do novo governo, este governo tem tomado medidas estruturantes por forma a condicionar o, o novo executivo que vai tomar posse no dia 19 de, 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 de junho. Portanto, eh, eh, apenas temos de condenar e penso que isso não deve fazer escola em Cabo Verde, na transição democrática, pois envergonha o país. É kel-la, é kel-la, i tudu algen dja preveba isu, inkluzivi Francisco dja preveba, fla ma Ulisses ta ben tenta trapadja-l u másimu ki e pode. Má, pesoal, odja, eh. Ku tudu kes kuzas ki tinha pa ser fetu, ka fazedu duranti, bon, inda es sta dentu di se mandatu, ten kel pontu la, ma bu ka faze nada asi grandi antis i gosi na simanas ki sa ta falta, na kes simanas ki falta, bu faze munti kuza. I gosi li, na un simana, ainda bu sta ta faze kuzas, bu faze ate un É un kontratu ou ke soberanu aserka di kuzas di avion la ki ten ki ser fetu, ki ten ki ser pagu i ten ki ser fetu di kel manera la ki ka pode nen ser kontestadu ora ki guvernu troka. Nton, kel-li é un di kes pontus ki mi N ta fla si, foi un saída demokratiku propi, foi es aseita normalmenti sai ou Es sa ta zera kofri di di stadu pa ora ki Francisco bai pa Francisco ka konsigi fazi nada pamodi Francisco fla alguns lugaris ki es sa ba tra dinheru pa fazi isu isu i mas akilu ma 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 guvernu ten dinheru pa fazi munti di kes kuzas i pelos vistus Ulisses sa ta konfirma ma guvernu ten dinheru di fazi munti otus kuzas Ki e ka faze na se tenpu anterior, na kel un simanas, kes dos, tres simana li, dja faze mutu mas kuzas. Enfin, dexa dexa-nu sabe bu opinion, dexa sabe sinseru kuze ki bu ta atxa disu, si Ulisses sa ta tenta zera kofri di stadu pa ki Francisco tenha mas difikuldadi ora ki e ba entra, ou si e pura iluzon di nos kabesa, se nos ki sa ta viaja na kel maionezi. Ok? Dexa-nu dexa sabe bu opinion i kuzê ki nu ten faze, nu ten faze un vídiu dipôs falandu i dizenvolvendu más so es asuntu. Un grandi abrasu la!